Menti aru be Happy New Year. Takamem. Emdula. Hiloge ngunke joining program higumne witness tabe hajne ngunke District President Kimbo John Yaba sir ji, oke BJP loke, oke ngok ato Iken Riba ji, former minister, oke ngok ato Bokar Basar ji, retired DC, oke director RD, oke ngoke Sri Bomjar Doke ji, Mandal President, oke ngoke kete Nyami Riba ji, retired principal, oke ngoke Kimbo Gede Gadu ji, me senior public ke, turbin toke, oke Kimbo Tokar Basar ji, retired teacher, oke hiloge youth leader Tony Bam ji, oke ngunke Mandal President Basar hoke Karik Tao ji, oke hiloge ngunke senior takam hiloge du legne witness tabe joining program higumne, oke ngoke officer section du du hilo aleg du, oke senior an gade, oke takam morcha head gade, oke ngunke office bearer, oke ngok ajen BJP karyakartas gade, oke takam hiloge Ao Nujur Yame youth duluk nagade, oke hiloge organizing chairman, ngoke Magbo Dagge Basar, congratulation go jidagna, no new GPC aku, Gori 3 hoke, emla nom hilo mempadagna. Oke emdula hiloge organizing president, ngoke ex ASM Bomjar Basar, oke hiloge Gori 3 hoke duluk na witness tabe, ngunke head GB, ngok uju Nyaken Ango ji, oke ngoke Kimbo Tobom Basar ji. Ngo Kimbo Tobom Basar ga aminem newly hento ada kamin go nyo henso ko Kimbo ne. Emduna. Munyi mapka oke ngoke GB Kimbo Mingam Basar, oke Gopek Basar, oke takam hiloge gam duluk nagade, oke PRI leader, oke ex PRI leader, dolu dolu loke, Gori dolu hoke akum na senior gadem takamem, oke media partner gadem ne, namaste emla mendagna. Oke hiloge alo hogo witness jinam legabe, majabe, ngo core of the heart loke, eke jam dang nai. Emdula, hilo, yaka go Gori dolu hogo, joining na team emne, menti aru be, hilo, ZPC noke, oke atugon na dun nok lo, atugon na kin nok lo, hilo ngunu nok leadership lo, BJP lo join dang na mem. Ngok asina puk loke, most welcome em dagla, eke go eke ja em dag nai. Emdula, Gori dolu higum ne, majab entela engga toba, asinap kesin majab kaiba mutba. Yo lega be em yom, hilo, ngoke ato Bokar Basar mu aga dug hila. Higi adena senior officer sem dug hila, dudula. Dolu ring muam dug hil dudla, joining program em witness jila, im nam lega basin, lekeng goda, respect em jidagla, eke jam dag nai. Emdula, ngo, Gori dolu higum ne, kojusin mengge ba, higi, taks gon na, tagd gon age Gori 3 higi, ngoke, ngomun ke dune ku, ngok asabre, ngok anabbo, ngok uju ikme. Taks gon higi, relatives, yuk dobo, atayo, nyobbo, oke ngoke pat payo gadde hi dudu. Him nyumba ikudam abe, ngok pat payo gadde, am Gori 1 em sing cover jila, Gori 2 em sing cover la, asin namako ako a, ngoke, Gori 3 hoke ngok pat payo gadde dungam duai. Am katlasin, ngo majam muken toba, oke engku danme, Gori 1, gori 2, gori 3 hoke nyib gaddem ne, ngok abnyanya gadde, ngok uji gadde, nam akwa akwa dungang gedu ai. Em katlasin majabe. Dinsibe muka, albe muka, yo legabe emyom. Matrimonial relation ege majabe strong na relation be ido. Em ilela hilo all gorie support la hilo ngomsin. Nunke candidate sarem support namem ngo asin apuk ara loke takam gori dolu aungge support namem ngo empa hidak emla eke jam dangnake. Ngosin relation em ne majabe dinsibe mutna. Ngoke aige uji ikam go atai go ngok abnyanya go asabur go gori dolu hok doluk ma bolo. Hik gori gad hisin. Support hilo yo be ngo empa dudu em rimalap penyem la ngo ente bai. Ek legabe ngo gori em ne takam gori 1, gori 2, gori 3 takam em ne ngoke senior gaddem, ngok at gaddem, ngok ai gaddem, rik dom gaddem, ngok pat gaddem, ikam gaddem. Majab asin apuk loke hilo nunke support em pal dodla ngok uji gaddem. Takam em ne ngo support namem el dodla. Majab asin apuk ara loke hilo ge alo hogo ngo agem ne luckiest feel do nai ngo nunke dun be itla, au be itla. Em dula majab muken do em dagna. Ngo lepa radage public em, oke ngok lepa radage senior citizen em, lepa rada hoke well wisher gaddem. Ngo lekeng goda thanks jiduna annem sin ngunke lepa rada higi pagdag namla ngo nunne mepa dagai. Em dula ngo ngok lepa rada hoke public oke Agum district lo yad go ye dudu oke hogo yad go aken aken senior public em ne ken loge rally 27 aloge rally ok legabe ngunnem aken akine nunu mudum ngodum la aken akine support la successful be rally em inam legabe lekeng go asin apuk ara loke ekeja thanks em lango public em comments tang na hilo i. Em dula ngo hilo nunke support ko loke yun mana sin support tala aya kendo nunuk aken aken ge menam ngonam loke meker ngor ko loke support rel pe emla yun manam sin kumrik hidula kumrik hidula in future lo ngo hilo sin aken aken ga asin apuk lo duk nanggo kadu. 5 years ingang kaku district headquarter motum be dobe nam legabe aken aken ga sentiment kadu. Ngo aken aken promise dangna in future lo yur ne mana aya nanggo kala yurta nanggo kayom nunke aken aken ke support ko loke district headquarter am ne master plan ka saath aken aken senior gadgem aken aken lepa radage well wisher em taka hil dodla kaken be agem ne district headquarter em ne morob do be emla ngo plan du nake. Em dula agem ne den ngom ne yur ne mana ayayom aken aken public ke hilo yom be nun support la kaken be rally em ige badu. Em bese dada lunye ko jom sin yur ne mana ayayom sin agam ilen nam legabe sin takama support rutola kam la ngo kumrik hidang nai. Em dula akena ngoke development isa em la ngok ijga kapa namme district hospital bagam ne yad go pagla itu adek adek specialist em laluk pe lagi du. Kab kab district lo specialist mama am dakom aumba akpiba dudu ngunke bolke dut nasin yo daku nadu resignation ji laku kisumane kab lo in laku em bilaku. Aduna bemar hajar na go kalasin aluasin district hospital e mabe alo refer du be anyi anyi case em sin al refer du idaku em sin ngu ZPC be il du lasin taklif be mus do endo em la ngo mem padang nai. Em in future lo chance go payom sin bol lasin yad go pagla itu specialist loke maluk la district hospital aluba function la well equipped ka saath mein function hona padega emla ngo mudunai. Oke emdula area ge development mokis kakentain deko yogo loma. Aduna lekelo ngun ke lepara dahigi highest be officer hen pane nyigom nyit nengko. Iji kala kala kunme, enle enle kunme, ngun ke lepara dahigi nyigom nyit nengkuma, amin me education system higum ne streamline dobe, kaken be mop lagi du, higum gat higum ne, yob dakkom, government school lok ma be leke loke ngoke, lepara dahoke nyigom nyite, ijge retired na officer duna kala, oke inya losin, service losin, nyigum duna ela, ikhigi. Hil melo, nen na komti do kuam kalela, du kosin kado. Ama him government school gat higum sin, alu be kaken do be, il abolo, alde do emla ngoke munanggo karnai. Ambrlela, ija higi ngoke kimbo yego, gada gadusin mempaka, mega mempa nama yogo, ngo kanme, ngoke district hoko lekem, doctor engineer se komti ba nende doku. Em melela sacrifice lela. Agam da ngo aji go kasla anmena. Him ijlo ba yasin semadu. Phir bhi ngo an kasla apla learn mena mu hilo melen jika koi. Amma ba agam sin imdu nai. Doctor engineers ide naka. Ya munu science lo ye bede. उन लोग को हम 1 साल का कोचिंग दे रहे हैं, किस तरह से करना है करके देख रहे हैं। Amma lunyu nyane doctor engineer sasin nende ba mule la try do nai. Coaching class am da iji ngoruba be yonaga ba ngunuk higi creation post sin ikuma kap kap department lo sin ido ba omia yom ba pori ken de aken aken ga ngom ne expectation go kadu anabo, awe pori ritol yemum duku. Service pa kuma, ngunuk higi post creation ikuma, advertise nengkuma. Aksin duk go, amba government ta hil malo, lakalo kai ikuma mulela. Ome bagam ne, interview jila do ba ready up lagi du mulela. Above 1000 hoke lepara da hoke awa ke ngo coaching class am rum to bai. Angra ku mun ke education ke ngok kan me system aji go weak nam lega berdang nak bere adena im gara abhi tak iji 1000 above loksin 30 gon na nyum job pakai. Abiana yebe kamane. Em katla sin duk du, oke yat go pagla ede ngunu ke education system higum ne ngo ngoke. Iji ZPC ba idu lasin public ngo request dang na, appeal dang na, anab gadam. Aiga aru hogo education system higum ne SMC member gadda lasin grassroot level bolke foundation alba idba higum alba idba iru lajka nun ngom molen lasin i ZPC ba idu lasin akina rula make nun sin rudum hibka kajuka bam kadum hila juka la ngonun na mentang nai education system am aga aga dolu ga school am ok higher secondary an dakkom aken akina ngun care hila juka akina rula make rudum laka amla lekeng goda appeal tadang na. In future lo chance go payom. Yo lo yo pandam be laluk ken ko agam dango. Nguk aru be nun ngom. Yur nemana ayala nunuk support hilo ham dola iyong. Em agam tu. Yob dakom hok lasa lai. Oke aga ngoke ritra sin rira oke ngunuk higi. Leparada higi. Ya kago hen na yetu, pandlala na higi hegrella, ngonyum mana. Aduna senior se, leke loke, government loke, top level lo duna kagrella, isin dugrella, mun sin lala du, ye sin lala du. Amma single window nam hinyo almaduna. Amma bolo, aken akna lala, aken akna lalugla, hogo alube, kamam rila, rila tamabe. Eg naru area ga development tamabe. Yam sin aken aknam disturb hit mabden. Ye lala dudu lasa mok dola den. Albe itka kaken be ijlaka. Embol eg dalaka. Ngo em mut nai. Oke aken aken hilo lobe join la support la in gadem. Lekeng goda eke jam tena yo lega be miom kojusin mengge ba. Sitting MLA em dum tula, ekta ZPC gelo, ekta lady golo, an hi alba development ide du, mokisem alba kade du, emla nunuke hope tola, hogo ngoke leadership lo joining na, oke join la, oke join map sin hadu be, BJP lo du bela, em in gadem sin. Ngo lekeng goda, eke jam la, nunnam sin, aken aknang ngo respect la, regard la, ngok respect em jidang nai. Oke, in future lo la sin, ngo yat go paglai tu, ngok level best em try re, aken aknam, ngo respect em jiba hitlap emla, ngo mutna, em me padang nake. Oke, ilayom, in future lo lasin, nun ngom aken akne hope go kadu, mokis alieku, ngunnam aken akne kaken be yegyeku. Senior gadda sin em mudu, ngok an gadda sin mudu, asap bola sin mudu, gam gadda sin mudu, nyigom gadda sin mudu, takama au youth gadda sin. An go ipolo, ba ngok age ajen gadda sin, mokis kaken de kuben, emla hope go kadu. Egem hope em sin, ngo try re, ngok level best em, kaken be yek lape emla, takam em ngo try lape. Ogo, general development em sin ip lagi du, individual em sin kap lagi du, sector sector em sin kap lage, oke village village em sin kap lage, emla area development em. Naru ga lega be, aken aknam ne kap lage emla ngo mut nai. Ngo hilo, ngoke aken aken senior public, oke aken aken public em ne. Ngo request dang na, appeal dang na, in future lo lasin, hilo nun yobe, ngom support do de. Yur ne mana aya nanggo kayom, empese support dola. Aken akne hik development issa, higum kat ke, hik hina hem bidang na beda, hik dolu hi hem bidang na, hik town hi hem bidang na, hik area hi hem bidang na emla, ngom support la dola, cooperation em den, area development lega be, mempa hila, memmin hila, menj hila, idum hila, ibka emla ngo nunnam appeal dang nai. Molen mum toku em alo do alo yela, em ikmab ka, neslo anuk laden yet kulaka, mempa hit kulaka, emla ngo mendang na. Higi, ij ennema election asin nes jaduku, poll puny go pung go nyum doduku, hok poll puny pung hogo, hilo yoba join la, oke yom aken akne din sibe, hilo lob dudu du. Hempese dada poll puny pung hin, him ne. Nun din sinaru, din sem iba jilaka, ajen ain loke din sibe maba jilaka, oke him ayumar higum poll puny pung higum ne. Aleba din sejabe kam ijlaka takam hiloge dulugna, oke ngom ye alba medudu, oke area development em ide dong kadudu, takam ngoke public gadem ngo appeal dang nai. Em dula, aken aknem, em ba hoko, mentekolo, membu menta hima beka, asa asba ibaye, abra abur ba ibaye, oke atayo atai ba ibaye pe, ana bo ana abba ibaye, takame, konjusin yakago, ngoke previous speaker, ngok Kimbo Tokar sin mengge ba, yadelo sin membu menta hima beka, nun ngun kaken na, alba yen na, alna, empese dada, yoba alba yeken dodu, kaken ba yeken dodu, embeden yela juka, emla ngo mempa doi. Poll pung pupi ko kube, yur ne mana aya kuyom. Ege, ngo kulpe na papuk ba ayom ber kunna nunuk lega be, nguk lepar ada lega be, ngo em dak kunnai. Oke, aken akne ngom kenam tolaka ogo. Ngo nunuke, ekdom ayom papuk ba be lela, dakranar iklapla, kenam be iklapla, yol yolom daklo, yogo ismut ngo iklapla. Em, yur ne mana den, aya do be, hilo yo be, support du de, empese dada, ruru tolaka, oke kaken bajika, em dula, hilo, yur ne mana takam em aya laka em dagla, ngok agmem hom mempin dang na, ekeja.